Erling Haaland tau nyaib mus rau Manchester City lawm. Nyob rau hnub vas qha ntawd lawv tau tshaj tawm txog Erling Haaland txoj kev nyaib thim mus rau Manchester City uas qha tua tawm nws yog 51 lab poom. Sij hawm kuj tau dhau mus tau ntau hli, tus tub ncaws pob thim sab Norway yam li Erling Haaland kuj tau mus txog rau xab nas Etihad Stadium. Erling Haaland kuj yog ib tug tub ncaws pob uas ntau lub xab mos xoom loj nyob rau hauv Europe xa tau nws tus kheej los koom rau lawv kawg nkaus li, xws li Real Madrid, Barcelona thiab Paris Saint-Germain. Lub xab mos xoom an dab thib ib nyob rau hauv Premier League yam li Manchester City tau siv nyiaj txiag yog 51 lab poom los ntawm txoj kev xeeb xa nyas rau tus tub ncaws pob koom nab ntawm lub xab mos xoom Borussia Dortmund. Erling Haaland tau xeeb xa nyas rau Manchester City yog 5 lub xyoo nkaus rau lub xab mos xoom Manchester City, thiab nws yuav tau txais nyiaj li ntawm 375,000 poom mus txog rau 400,000 poom toj ib lub as thiv, thiab yog tus tub ncaws pob uas tau txais nyiaj siab an dab thib ob nyob rau ntawm lub xab mos xoom, uas tus thib ib ntawd kuj yog Kevin De Bruyne uas yog tus tau txais nyiaj hli siab tshaj plaws. Nyob rau lub lab dua kas tas los ntawd Manchester City kuj tau nrhiav ib tug tub ncaws pob uas yog tam neej koom nab tua pauj coj los hloov tus tub ncaws pob uas tshaj lij yam li Sergio Aguero uas tau tawm ntawm txoj kev ncaws pob lawm, uas yog tus tub ncaws pob uas tua tau pa tus tshaj lij nyob rau ntawm lub xab mos xoom nyob rau yav tas dhau los. Tus tub ncaws pob 21 lub xyoos yam li Erling Haaland tau nyaib los rau lub xab mos xoom Borussia Dortmund nyob rau lub lab dua kas 2019 thiab 2020 ntawd, nws kuj tau raws li tus tub ncaws pob uas tua tau pob tshaj lij kawg nkaus nyob rau hauv Bundesliga. Nws muaj peev xwm tua tau yog 85 pa tus tag nrho ntawm 88 nab game, thiab nws txoj kev nyaib thim mus rau teb chaws Aas nws tau yog ib kauj ruam uas tau rais mus rau ib qib siab nyob rau ntawm nws lub neej txoj kev ncaws pob thiab tau mus koom nrog rau Pep Guardiola, nws kuj yuav tau rais los ib qho kev txhawb siab tuaj tom qab tuaj. Txhua leej txhua tus nyob rau hauv Manchester City zoo siab xais tos Erling Haaland los rau hauv xab mos xoom thiab muaj txoj kev cia siab hais tias yuav tau pom nws los rau hauv xab nas sai sai tom ntej no. Manchester City lawv kuj tau confirm los yog yees yas tau hais tias Erling Haaland yuav tau los loos nyob rau hauv xab nas nyob rau hnub tim 1 lub 7 hlis 2022 uas yuav los txog tom ntej no. Jurgen Klopp uas yog tus kav tswj team Liverpool kuj tau teb lo lus nug txog ntawm Erling Haaland txoj kev los rau Askiv no hais tias, kuv tau xeeb xa nyas xa npav tshiab lawm, kuv paub zoo hais tias Manchester City yuav tsum tsis nres txoj kev uas tsim kho lawv tus kheej. Man City tsis yog yam uas yuav los ua rau peb muaj kev kaj siab los yog tias tsis muaj, nws tsuas yog ntawm peb tus kheej xwb. Thiab yam uas peb ua tau, peb muaj ntau lub hwj tsam thiab ntau txoj hau kev uas yuav los muaj peev xwm yeej tau, thiab peb muaj peev xwm yuav xaiv ib txoj hau kev thiab peb yuav ua tau. Thiab lawv xeeb xa nyas rau Erling Haaland los lawm, nws tsis yog yam yuav los ua rau peb lub zog ntaug. Nyob rau lub sij hawm tam sim no lawv muaj ntau tsav ntau yam uas tau hais txog Erling Haaland thiab muaj coob leej ntau tus lawv kuj hais txog nyiaj, tab sis mas txoj kev nyaib thim no nws yuav ua rau lawv nce ib qib siab tuaj, Jurgen Klopp tau hais li ntawd. Dhau li ntawd lawm, Thomas Tuchel uas yog tus kav tswj team Chelsea, nws kuj tau raug nug hais tias nws yuav muaj lus dab tsi hais rau Erling Haaland, nws thiaj li tau hais tias, hais kuv los, kom kuv hais rau Erling Haaland no los? Tsis, kuv tsis muaj dab tsi yuav hais rau Erling Haaland li. Yog hais tias nws tsis yog tus tub ncaws pob uas yuav los ncaws rau peb ces kuv yeej yuav tsis muaj dab tsi yuav hais kiag li. Thomas Tuchel tau teb li ntawd. Lub sij hawm sai sai tom qab uas lawv tau tshaj tawm hais tias Erling Haaland yuav tawm team lawm, Dortmund lawv tau yees yas nyob rau hauv lawv tus account Twitter hais tias lawv yuav xeeb xa nyas rau tus tub ncaws pob Karim Adeyemi ntawm lub xab mos xoom Red Bull Salzburg mus txog rau thaum lub 6 hlis xyoo 2027. Adeyemi kuj yog ib tug tub ncaws pob team xaj Yelamas, kuj tau yeej peb lub champ los dua lawm, thiab kuj tau ncaws pob nyob rau hauv lub xab mos xoom Bayern uas yog team me nyuam yaus. Ua ntej nws yuav nyaib mus rau lub xab mos xoom RB Salzburg hauv teb chaws Austria, nws tau yog ib tug tub ncaws pob professional ntawm lub xab mos xoom Salzburg nyob rau lub lab dua kas 2019-2020 ntawd thiab tua tau yog 33 pa tus tag nrho ntawm 92 nab game. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau ntawm daim clip video no kuv kuj muab hais los tso tseg li no xwb. Thaum nej saib thiab mloog tas lawm, tsis txhob nram qab nias like, nias share thiab nias subscribe thiab. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua.